Күгәрсен районы беренсе Түкәт авылында туып үсеп, бүгінгі күндә Морак авылында яшәүсе безнең кадерле кешебез, һылуыбыз, апайыбыз, кайынбикәбез, инәебез Киньябулатова Эльвира Заһир кызын күркәм юбилее уңаеннан ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Бар тирә-як акка мансылып, әкият дөньяһын хәтерләткән сакта, бөтә халык мөгъҗизә көткән мәлдә, яңа елдың тәүге көнендә, бунан 45 ел элек ата-әсәебезгә шатлык өстәп, кыз бала дөньяга аваз һала. Ул безнең туганыбыз. Безнең апайыбыз тырыш, көсле рухлы, киң һәм изге күңелле, олы йөрәкле, эшһөяр кеше. Уның кулынан килмәгән эше юк. Сәскә гөлдәре, яшелсә емеше, яйын-кышын күздің яуын алып тора. Ә бешергән аштары телде йотырлык. Ул бик кунаксыл, һәр беребезне йылмаеп каршы ала. Апайыбыз Эльвир Езнәбез менән үзләре кеүек уңган, матур, тәртипле балалар. Руслан һәм Рөстәм исемле ике ул, Камила исемле кыз үстерәләр. Без апайыбызга бик рәхмәтлебез. Ул безгә ныклы терәк таяныс, акыллы кәңәшсе, курсалаусы. Кадерле туганыбыз, һине юбилеең менән котлап, аяз күк йөзе, корыс тайныклы сәламәтлек, гомердең иң озынын, бәхеттең иң зурын, шатлыктың иң олыһын теләйбез. Гаилә тигезлеге, ян тыныслыгы, эшеңдә зур уңыштар, күтәренке кәеф, юлдаш булһын. Һәр вакытта ла шулай шат, көләс йөзле, изге күңелле, ихтирамлы, игътибарлы булып, балаларыңдың, якындарыңдың изгелеген күреп, мул тормышта яшә, кадерләрдән дә кадерле кешебез, дип язалар безгә якындарыгыз һәм Фирүзә Абдуллинаның «Кадерле апайыма» дип аталган шигырын укып ишеттерүебезне һорайдар. Язмыш һинән бер ни йәлләмәгән, дустарың күп, эшең абруйлы, дөньяң тулы, гаиләң бәхетле, барган ерең һәр сак һый туйлы. Ни теләһәң шул кулыңдан килә, йөзең якты, үҙең үтемле. Күпме көс һалынган шулар өсөн, әлдә әле үҙең түҙемле. Апай да һин безгә, әсәй дә һин, кәңәшеңә мохтаж барыбыҙ. Ярҙамыңдан Хоҙай айырмаһын, һинән башҡа ҡайҙа барырбыҙ. Бәхетлеһең, сөнки һин тормоштоң һәр мәленән шатлык табаһың. Кешеләргә ярҙам итә алһаң, һин үҙеңә бәхет алаһың. Мәңге яшә, яшә безнең өсөн, һаулык, бәхет юлдаш булһындар. Бөтә теләктәрең ҡабул булһын, ҡулдарыңа ҡунһын йондоҙҙар. Иң изге теләктәр менән ағайың Надир, һылыуҙарың Элиза, Фиделия, кейәүең Вадим, мырҙаң Рәйел, улың Радмир, ҡыҙҙарың Арина, Аделина, Эвелина, Морак ауылы, Пытьях һәм Салауат ҡалалары. Хөрмәтле Эльвира Заһир ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың изге теләктәре тормошҡа ашһын. Юбилейығыҙ мөбәрәк, күңелегеҙ көр, тыуыр таңдарығыҙ аяҙ булһын. Катмарлы тормоштарда, иң кәрәк кәңәш ҡара.
кеше һәр вакыт